Bueno, sí. Te faltaba un poquito más. Me faltaba otro poquito. ¿Pásame el cuchillo? Ya se ve que... ¿Pásame el cuchillo? ¿No saliva? Chota, pásame el cuchillo para cortarle aquí. Ya ahorita con tantito. ¿Qué es con el suéter? Ya está caliente. Eso ¿sudaste? Oso, Leo. Tú eres nata. Yo te lo hice muy allá, lo oye, bájalo. No, sí, pero es que no debiste haber hecho el canal hasta haber hecho esto antes. Primero para que se... Acuérdate. Primero No, es que el canal se hace hasta que ya tienes marcado que tiene, que ya se dio humo. Entonces ya haces el canal hasta que tú no entres. Así que, en utilizar todo el arco. Está calentado. Dale. Ya tienes cuando ya dejes de darlo. Acelera. Y mantén acelerado. No lo quites todavía, Leo. Tú eres nata. Video. Ahora sí tiene bastante, de ese, ¿cómo se llama? Bastante, carbón. Ahí va. A ver, esta es la Yesca. Ajá, aquí soy yo. Nada. Ahí está filmando. Finita. Ahí está la Yesca, ahí está la Ahí Yesca. va. Dame más coco. Ándale. Very good. Los pioneros. Ah, el viento. Viene para acá de este lado. Leo, no le tapes el viento. Tiene para acá. Ajá, para acá. Entonces, esto tienes que ponerlo. Si ya estuviéramos en el campamento. La bola ponla de este lado para que le No, entre. voy a girar esto. Pero es para el aire. Ah, se agarró bien, chido. ¿Ya viste el aire? ¡Brujería! Tráetele para acá ya. ¡Ey, se van a morir todos! Ahí está ya. Ahí. No, que ahí. La tenemos, es que la tenemos que pasar de calle. Pero pues igual y ya ponla así. Así encima. Ahora, échale. Es que si no quito la Pónsela. arriba. Arriba de Y ahora arriba de esto, No, ponle la yesca. la Yesca, aquí está la bolsa, mira la bolsa. Aquí está. Si los mismos que la tengan tienen que hacer la fogata. Espérate, no, hay que ponerle primero esto. ¿Sí? Porque eso está más impuesto. No, hermano, todavía no soplo porque se va a gastar. Ah, bueno. No. La más delgadita es tú, Leo. Me estoy tragando. Ahí va. Ahí hay dos. ¿Quieres rosa? Esta está más pasadita, ¿no? ¿Es la almacenada? ¿O la acaban de sacar? Con haz los honores, pruébela. Vamos a ganarle. No lo prendes demasiado recio. A los honores. ¡Ea! Es todo. Ahora ¡Ey! ¡Apúrenle! Paradita. Mira, De la mano, ponte gatita, Leo. así, está. Rápido, de la mano, gatita. no se aviente, Jessica, porque se avienta se va a caer. Espérate que estoy arriba. Me van a decir a mí. Shalala, por favor. No voy. Yo no voy. Llevas a sacar uno. Mira, ahí hay bastantes hormigas, cuidadose. Allí, mira, donde estás tú exactamente. ¿El soplo? Ya. ¿Entonces llama? Ahorita me deja quedar un poquito más grande.
Ahora sí, ya sube. Y esta de esta viñita. Sí, para ti. Ya sea por... Está muy grande ese, ¿no? Ajá. A ver, calienta mis manos. ¿Le levanta uno? Sí, si no te cae. Hello. Pero Jessica, ¿en la grabación? ¿Cuánto va a ser la grabación? Llevo 1 minuto 26, o sea, desde que lo prendieron. Ya es media hora y lleva 1 minuto 26. Pero bueno, media hora con todo el Échale evento. mano, ¿no? Sí, pero ya ahorita ya. Es que el viento no lo estoy viendo para nada. Bueno, pero también puede Esto hazlo para acá. Párate aquí para tapar el viento. Tapen. Eso es más bien. Tapen. Porque imagínate si Jorge pone de cambio. Tiene que hacer el hilo, ¿no? ¿Eh? ¿Eso ya no lo vamos a ocupar? No, papi, no. Así no. Quedó... Trata de que... Puede tallar el hilo, forma tallar en casa, la llave que le hago. También estaba... No está prohibido, no está prohibido. Ahí va. No, hay que tapar el aire ya. Sí. Está quemado. Ahí va, ya está. Mira. Aquí la cuestión es de que no hay que especular, ¿no? Ahí va. Si le planan mucho, no gira. Quedó un poquito corrido La planta. Que venga, le estamos más para acá. No, ir a la planta.